pole kuulda olnud, et Moskva oleks väga häälekalt süüdistanud Soome vabariiki oma sangarliku vastupanu eest Karjala kannasel. Ei ole kuulda olnud, et soomlasi oleks süüdistatud selles, et nad hoisid kinni kümniti viise Soome rindel. Selle asemel nende diviisid oleksid kiiremini pääsenud Berliini. Sellisel juhul on meil au teatada Venemaa saatkonnale pikal tänaval. Meie eestlased, meie Eesti sõjameed sõdisime nende diviiside vastu täpselt samal põhjusel, nagu võitlesid Soome sõjameed ja Soome diviisid. Ja selles olukorras, kui küsimus on ellujäämises, ei ole mundri värvil ega relvade margil mitte mingisugust tähtsust. Või kui sellel ongi mingi tähtsus, on see tähtsus kolmanda järguline. Esmajärguline aga on küsimus vabadusest, ellujäämisest ja võidust. Ja selle tõttu on täiesti selge, et meie ei anna mitte tolligi järele selles, kui me kuulutame oma ajaloolist tõde ja neil ei ole vaja mitte kunagi, mitte kellegi ees, mitte midagi õigustada.